pied ou rampant sur les mains, nous retournons. Antille dit, les roches dissimulaient et le soir une main qui guidait. Ils ne savaient pas que le chemin vers le chemin est sang, piège et perdition. Toutes les caravanes qui les ont précédées ont sombré, et le fleuve crachait ses rives en lambeaux de chair émiettée, au visage de ceux qui retournaient. Ils étaient trois qui retournaient, un vieil homme, sa fille et un soldat révolu, debout au bord du pont. Le pont somnolait et la nuit était coiffe. Dans quelques minutes, ils seront arrivés. Y a-t-il de l'eau à la maison? Il a tâté la clé, puis a récité un verset du Coran. Le vieil homme a dit avec vivacité, « Combien de demeures sur terre l'être affectionne-t-il » Elle a dit, « Mais toutes les maisons, père, sont ruines ?» Il a répondu, « Des mains les construiront. » Il n'a pas achevé ses paroles qu'une voix a crié sur la route, « Venez !» suivi de crépitations de balles. Ceux qui retournent ne passeront pas. Les gardes frontières sont en faction pour protéger les frontières contre la nostalgie. Ordre de tirer sur celui qui passe ce pont. Ce pont est la guillotine de celui qui a refusé de mendier à l'ombre de la nouvelle agence de secours. Et la mort gratuite en bassesse et sous la pluie. Quiconque refuse sera tué à côté de ce pont. Ce pont est la guillotine de celui qui rêve encore de la patrie. La première balle a écarté du front de la nuit la coiffe de l'obscurité. L'autre a atteint le soldat révolu au cœur. Et le vieux prend la main de sa fille et récite en murmurant une sourate du Coran. Et dans une langue comme un rêve, il dit « Soldat, les yeux de ma petite aimée sont à moi. Soldat, son visage couleur de blé est à moi. Et la pistache dans sa bouche, son maintien de princesse et sa tresse sont à moi. Soldat, elle toute est à moi. Elle est mon ultime aimée. » Ils sont venus à lui en ricanant. « Ne la tuez pas, tuez-moi. Tuez son lendemain, laissez-la sans moi. Prenez en rançon pour elle tout le jardin, l'argent, tous les sacs de farine. Et si vous le voulez, tuez-moi. » Les eaux du fleuve étaient plus abondantes. Ceux qui ont refusé la mort gratuite ailleurs ont donné au fleuve une couleur autre. Et le pont, quand il deviendra statue, sera sans doute peint au midi avec le son et le vert de la mort subite. Même si tuer c'est comme fumer, mais les bons soldats, inscrits dans des tables d'un registre, rejetés par les boyaux des ondes, n'ont pas tué les deux. Le vieil homme est tombé dans les eaux du fleuve. La fille qui était devenue orpheline, ses habits étaient déchirés. Les senteurs de jasmin ont jailli de sa poitrine nue, que l'odeur du crime a submergé. Et le silence s'est installé à nouveau. Et le fleuve s'est remis à cracher ses rives en lambeaux de chair émiettée, au visage de ceux qui retournaient. Ils ne savaient pas que le chemin vers le chemin est son et piège, et personne n'a su quoi que ce soit sur le fleuve qui aspire la chair des déplacés. Le pont est la guillotine de ceux qui sont retournés à leur maison, et le silence est la guillotine de la conscience. Les écrivains entendront-ils sous les coiffes le murmure d'un fleuve de sang? Ou danseront-ils maintenant dans les clubs des dénudés comme si de rien n'était? Et les chanteuses de l'amour, comme le général, sont occupées par le toast de la victoire? Mais une voix s'est évadée de la nuit du crime. Elle a erré parmi toutes les tempêtes et a été rapportée par les ailes des vents à toutes les fenêtres, postes radio et avenues.
Les yeux de ma petite aimée sont à moi, soldat. Son visage couleur de blé est à moi. La pistache dans sa bouche, son maintien de princesse et sa tresse. Ne la tuez pas. Tuez-moi. Et il a été ajouté en bas de la nouvelle: tous ceux qui ont écrit sur le sang et le crime, aux marges des cahiers de l'histoire. C'est de la folie que les agresseurs vêtus d'habits de chat se figurent qu'ils ont tué la nostalgie. Quant à la fille, elle recouvrira sa poitrine nue et saura comment planter du jasmin. Et son père, le preux, les oliviers ne jauniront pas de son sang et ne demeureront pas tristes. Et il est bien important que l'on note que le défunt a une histoire et qu'il a des enfants. Le pont grandit chaque jour, comme la route, et l'exode du sang dans les eaux du fleuve sculpte les galets de la vallée en statues couleur d'étoiles, morsure du souvenir et goût de l'amour quand il devient plus qu'adoration.